¿Qué tal, chavales? Bienvenidos una semana más a mi canal. ¿Qué tal? Esta semana os traigo algo bastante diferente, pero bueno, vamos a innovar. Es un vídeo después de un gran parón que tuve y bueno, que el vídeo ya podéis ver sobre montaña, ¿vale? Y es una ruta que hice pues cerca de Jaca, justo debajo de Peña Oroel y bueno, transcurre cerca de una calzada romana, ¿vale? Que hay por ahí, por las lomas de Peña Oroel y cerquita de la ermita de San Salvador. Así que bueno, y también he pensado, en vez de daros la barrila, lo que voy a hacer es dejaros con los sonidos de la naturaleza. Así que nada, nos vemos la semana siguiente, la otra, tendréis vídeo y nada, espero que paséis una buena semana y un besazo, amigos. Luego pásame. Ah, venga. Ole. Espero que lo hayáis disfrutado, le hayáis podido ver el vídeo y que bueno, que paséis una buena semana, que paséis un feliz fin de año. O sea, esto subiré este fin de semana y ya los 2 o 3 días ya es fin de año. O sea que nada, disfrutar del final de 2019
y coger el 2020 con mucho ánimo y mucha alegría. Nos vemos en siguientes vídeos y recordad, ser felices amigos. Un saludo.